Baden fenfe majido watin nati ana barka blani famajini wajmalom fulani albake diyan fanfan kan la kala kafoko nyina makalko watin basekati kala lihlalta kadal mal dianan wati do dianan kando na ye amfa brakam pia pia di badamalo kala kala kafoko nyina makalko naldo na mena watin nati kafra na ye Etats-Unis na ye Amerika jamana di nkalo amamso minto kafoko kadiatu sako kan welele kunu ku kansan ye frère bekede ye senake jilini mlala ba hale alema kono banke foi bori fantamadi berandi keta fana me ye kafra italila ka kono banke kafra tigibila me na ye mfazur kake uma na ye kono banko ninke ka kranda buri le koninke nka lon ka foko wati nate mo shaman kan wole dunya fambe ko ka freke ko ka tarku la bambi na ye kerenini maulan ni ya tatarku dumambari barmalu yokoma ikalo nyamema antana lihlal kolong sebaduna nyabi lihlal min ka sula ka mblokro anye wole tala ka dalma aldi ibrahima fena wati bratemen ka ben bulla ben tre do nya subaduma ba kankan connexion ku blema a wala le doni aldi famiyali sura kulma ba kurakiri reta ben tenyaduma kankanta kuma kontoma anda ila kalawdo kafoko anda kunsi kafra cheminto na ye Alpha Jalodi Alpha Jaloni alele ye dekru belebele kunna minto kafoko ablogi menye lalonin kela kafra tileba ko ka meni journaliste sebeli teklendi afamudan teklendi aflamema kafoko blogger ko do ba temenkroni ali freke ko sebe ba ni kama fene faida kafoko nin ma fota kon tumbrasia kunu me anka mbulula abamflere do aka subane kunu ayesum funya ni kama fene anna jamana kantini jamana tonti meni saria kuna uluka laka sel lukanado kafoko momli min vitri fini momli vitri fimanta orabutun sa kumo gbansa mankanka buru kono ile te gouvernement mo badi ile don te kunti badi ubete jala batidi ka frasura sikallo alela mumli Europe tun sa burla min kono amafran no do ka foko vitri fima no di okay kunu ale wotola le tres sonfonia na ye anna temasiri musodo woka alalo kabem musoya tamfulo mabutun aleka jomaya loma aika dala tantani siaman koninke me doinara ka kafo anna polisi muso fananka ka tekale do ko abla sonfonia na ye polisi routière la kunu aka suban yene ba ni ka mafene afota tambrasia anko fanyina lokunjan temene aluka sebedule la wanka anka mama ka foku rapport wotedu bredi jamana kantini jamana tontina e professeur Alpha Kodedi ano kuma susu fola urabdun sa ka foko nindike ni ka kemelda mafene era mafene ka foko bikonondo ubia bikonondo ani lolu men foi kon fana make hali ni ka kemelda makra menkeni fila saba dulu yere ko ka foko akunkeni woledi me be kon ya ta fola ita fonya lema men kon foni men loni anka wole aka mem foranye ka fokani police musole kon no bunkuna inyona namara anda la kala watinati ka foko ko bale temene kono naye anna kasubumba mento ko maison centrale ni ka mafre faida ka foko Ismaël Condé ni alako damina aletre RPG do wolere franka mansayata ka dama ka fra commune matamna ni kama fene depuis jamana kantini jamana tontino anyajla kala lasra lukanaro obia akewal na anya ka foka akakan ka jamana furbasare ama fali ka banka mandak bre fran koninke o madia Ismaël Condé yen alule keramo forma di ki bullawli ko wote bensini depo kera alka tola la ko kabanka be meri lay ale fana wara akun karfa na e selo de la njalla na e l'UFDG to kera fanando alka seriala akoka no wudi kon kansuna kamina ko abla kasula robtu ni kama fene kuma kondon sebado no do kunum atraka diklama ne wuru ayreka dole ko tre ka foko atrafe ka refa kunu sabu muna
koba ale bomina bomen kle comptable nankama ka fo kubusuna e kasubondi ay trafe ko wadi gbelen ni namina gbelu sun benkadnal ye bomina ka wablay ale don ko kane woltese bena ba ale mina ni politique koldo ama mina suali kodo ama mina mo fo kodo ama mina karampliaro ama mina koma eleman kon fanando aka jikon kayre kawdo anye kona romin dodi ay dandal dakundo kafra labtanna nambora e barmalanda kunsi kafra brebre de kurukula yokomi ay kalo nyamema ba fayda rafa nyana kafoko de kuru dule afe ka brebre de kuruti siaman politicien na fe ki bulu du nyombulu fayda ka kafo kelendi ka aymira ke kelendi kalkuma ka kan ke kelendi ka lako be kon ke kelendi niko kunya mafada butun kanili halala wanka kala sabati ni frani jona oleye bawuridi anda ilaka Allah rabtun sa kuma wo kuma soro mindi wo parti minto ka foko l'UDG woye honorable Mamadou Silla woya kuntiala parti brefra e minto ka foko Jesi woye honorable Fode Mohamed Souma wala parti lewede parti minto ka foko UFD woye honorable Badiko Fanana parti lede parti minto ka foko UDRH woye bawuri la parti le frandi parti minto ka foko PACT woye Dr Makale Traoré la parti lede parti minto ka foko fan woye Aja Makale Kamarala parti lede bloc libéral woye Dr Faya Lansana Bilemono la parti lede parti min franto ko UDUR woye Bouya Kouetra la parti lede parti minto ko GDE woye Abakar Souma la parti le fanande parti minto ko ARN woye Pepe Koulemuna parti lede parti minto ko PLP woye Lay Suleiman Diallo la parti lede parti min franto do ka foko PNP woye Abakar Diallo la parti lede bawuri le ka nin ko konna wanka ka fra andio klatala min to ko musay gine parti min fana na ye MPDG Siaka Bare o franto fala akofe menere ka masro ne jurusiala ako ko aleni parti foi le konte alliance signela ka banko nyonka ani parti le kon frandi ay miria ke kelendi ka jamana nasabati kala wuriki ka tembe ni kambe nasabati ana jamana kono me ka fokale la parti ka ko kuma kon frante e parti do kon frandi la ale kan asonoma me ka foko alba de branin ken koroni yoko doli dilin min kala ko ambra alliance ke obi ambra ninke ka ba aleni parti te benado swandili tabloma ka fokambra bero kile ke swandili ba aunu kan men ka doyi fo men ka doyi bono akumbe bero berebere de krukuro ko le kerawdi kale la parti koni ato robi ato rosini nambora e baramalo anda la kala ka foko wati nate na ye parti minto ko l'UFDG woye selu dalen jalo la parti de faida fonko ya konte mbi fefe men wani kala bembaliadi ole parti wodi nyong bansante mabi ba ni kama frem Kiamin to kafoko Ousmane Gawal Diallo woni Elage Sherif Ba woni Selu Balde ma wulle ka pataki wo edo sebe pataki kumbelebele bani pataki urowe kumbani ka sebe kasobona kalawa ko anna jamana kantini jamana tonti no ko ba men sila sina ka fode bangura si sina men wani kala urabtun sa kasi ka fode na alula boko ni deni wulela ka l'UFDG freke ko ka tre o kodo o temenen koro faida o ma tenen ni talata bonkoro ni amanya masi nyamaka bo na ye l'UFDG fananka sebelike ko amo sabawul kon fanano ay miriale fola ko ba ni amanya ka foko l'UFDG ye don ka si fodo kalka kanka alla momen ye duma ka bob ka damna ma han fo sanfe aldina wul mininka me ko mo sabawul tisi franfranate ka o kuma kete o kora nya ila kala watin naten ka fo kabra ka ta ko bari l'UFDG do ba ni ka ma fere mo sabawul ko rabtun sa ka foko aluka lon aye 3000 do ka so bunkuna aluka lon ka foka ye wusuma do ka so buna aluka lon ka foko jahari meya ayika ka so buna na fora rabtun sa ko depuis alumna ni krasi bila l'UFDG ta nyakala anyade foka to ko musala kul ku fola ka to kumanan ken fola ko yoro kon fanama be nyasilema nambara e barmalu andwa makitil ko dakun fanado ka nyila ka lawdo ka foko musomin to ko Chantal Kol
woni alama la hinara anna president flanara na lansana konte wo muso min to ka foko kadiat sek wolle brafli nyona krisiro kosobe nika kunya ma fenen lansana konte anna mo batre ni la wati min dodi faida ka foko amusoni Chantal Kolle bena ado société mi yambi téléphone ko kuda nato ko areba wof bulonda dole nato ko MTN koko na wan lola message ko ka koko na wan lola ko kakan ka wuri min na don ko ka 25% ni ka kemel data a moins ani lulu koko wuta kana adi ana dedma mu yena koro de freelance na konte saraka na sibila a faida ka foko Chantal Kol kan wole mako tamu yen sisi mo yen aiki banko nyatoro komi butun sa saria dum bele fananye muso ni wara butun kawa maxilike na ye lance na konte muso ana dense wara maxilike Chantal Kolka kafra cour supreme konna kuma ye na ye president min to ko Mamadou Silla ole ka yela ka foko maktil boninga aibraye maktil kitime aibraye depuis to bukarot le temps en ifla mois de janvier 2020 oroko akiti tun kan kake kunune mais abralawa akoma odo to bukarot le temps en lulumen yankuna tin kabralawa oma nika o koya ma fene butun sa Chantal Kol woka avocat jonta wole to ko maître Rafi Raza ni donc ka muso ninta kadiatu sek lansana konte muso flana o fanano awasado na avocat mindo wole to ko maître Amadou Baydi etal ba barmalu faida nambora yi andan kunsi kafra naye anna nyaraba merno suma falinkela asankele nende nato ko murkante ba murkante to ba fonkoroni kurankol la donatrun donkli minto ko yekeke ano womin lala o ka dunya me bemina ni ka sani disi mafene wo tan ani lolu men ya bolo ka fradunya kabe me bela o den Europe tun sa faida ka foko mankan gere o ino mun sumana nyonte ka ben Allah ke ko le mabi aden tan ani nani mais bi andio kalatalal minto ka foko grand gueule aite men ne bi ka mankan ke o ko tabloba Allah minto ko balakante ne ka nyela ka sa lukrado ka foko afamu su flana o robtun sa afamu su deni menye ko la fe ki isi akeka kakatari na e donc la minto ko manamba keta manamba kante onna odo ko wela fe kanin ko mina ka afisinko yukoma e donc ka lon anye kankansino wokele inshallah entre na bolike ka wa aita ka musoni nyanyini ka ta ka banka balakante ta interview roman ka kando me koma nyi sifari min do nanye kankane bi me ankona anyina la benal fe nalka me wati min do ka fo kombra se konakri aye frère sou bedoke no ka soro selji makala ka avavukal la nama mba kwa akuro sensen ka kunya nyini ka abamflele ka bokun ka mol bokun fando akukama nambora e andan kunsi ka fra sigrina ka ila kala ka vokal no mo konondo ta no mo konondo membinala bi ka wulbla usula o tedu bradi mo konondo ni faida ka vokalu tere yirite la ka banka charbon jenike wala ginema ay wasa ka franya ka sulala ka aita ko afre mali kolono fanfe ba nyaga sulani mali kon fana manja inona nyauma nambora yi andan kunsi ka fraga walla ka nyila kala ka foko jamana katini jamana tonti gawal de pa prefe fora kana sibila hante aitu ma prefe kura kon sia noro jamana kantini jamana tonti na e professeur Alpha Konedi aka diata ka la jondo wele lamfia kuyatidi ko bla préfet koro minto Sulman so menka la teke janvier tele woro 2021 o kera clinique de la ka frakona kala nambora e barmalu faida ka foko lihla min ka sula ka ambulo krobi wala odi yokoma e kalon nyamema mo shaman kan wole dunya fambe kwanye frasu baroke ko ka tarku kon na bank molbran wole ka fra États-Unis ka fra même Australie la ka fra Europe ko ka freke ko ka tarku kon na bank mba tarku kan kala bandi na ye ana mafra kabine hante a nyon sene ke jeli mabo yala sa ni ka mafre ala tarku no rob dunsa maula abrawa brelal bra kuma boro abrawa tinyelal bra kuma boro abrawa butunsa na ye borofin bra kuma boro awara na ye murkedo libra ya na ye alamatra morido faida ko ka alamatra ya nale ka foko de bad nama kaka kasiba minke
awararo min do mumboda ko do anda antro siga mafra kabne tarku nin toye nya juma ba anyero min do te molkum fani anya jere ma yala sa maula aye krena dabasurna ba atasurna anda antro sinkawla ako mulaka nyakrana daba makafra alala ako idinale ga kasime ka wonta wuya fuye mola gida sina molila kramo sirele mamrula ke to khala magamba sirele mamadu awala gida sina molila kramo braka moli awala sawu sawu kramo sirele mamadu ako dema fama samadi anyaba nyakrana daba le ko buka ka sofeni aluma mafra fingano baduro kabila wali kulun tafungura kulun kalan kunin tafungura fungura ngai ma sa tadi du tafinga marau tunya ulu fungura tadi ulu tafinga marau ma bulu ulu na mazari lati la mabo kabra alala ulu ba frana tadi ma sa mena bri ba fino du sa bada ba se bri ba fin tadi ba kunu bri ba fina wari ulu adala te ma wala matra wudi kana bo ma sa tadi ba tunya kuma balang balana Mairu, beriba binteri mo baba ko mairu. Ini fungura dela terika ma fungura dalani no fungura la. Kaharu nga masale ma kaharu. Ini dunia teri nemsa nuka matala no konjuru jalale worikira. Fofro kone na bodu lo kulasi. Obega masale ma toble dala. Wakaharam libila kado kali wala mama sona de akomba wuli sibuna yani dusa kwete nyala maria wakahari kabla di mo fama sama da kabane ngufi akisi kuloro akala matra akaba khali kullu sen kadiru akaba faridu mairidu jabaru latifu kabiru akafama sama ko yasa wala gadina melaka wuluk la shamadani ani melaka binani ni melaka bana melaka mikayulu ala laka melaka mikayulu da kadina bima wika kasabali melaka di ani melaka sarafili ala laka melaka sarafili da kadina bima kakaburi fe melaka di ala laka melaka baraka juburu da kadina bima kakajidi melaka di jamaat la dombalu kabila wali makato pribadina wa mulenya sabati ya ko ga krana da ba asragaro wala brada ba da maka maulaya ulila asmamena kanu bra kolombo awuda kwasi ina muli idi muli sina da banya da da bolo na tede bra fere ako maula uli si bona tede bona da karole no kolombo na yani ga bodu shagwete nyala madia akola te furobani sini jabre makabra bri basila ako furusira masabra melaka bichila ya fulenya sabati ya kwa ya krana da ba asrakaro ko fama babra da ba di mambakaru maula wada furobate nya kono no suma ko kai ko de ngatinya ayesela sele ko gola luno kiragi to ko gola miribiri kan maulama akola tamuru na falanyala wanya siale kan ina sama asraka de kala de malu ni manguya tere ako sunya oro maulama kala tamuru ta uya foto nya filate haya ni wati she rangi shiti ya ule kaka frende maula ka foni la da ba de ko fra bla sangwa goro na ka wo betu na buna akala da ba wuli do maula mulu ma kirangi do siya kuna ki kuna da muli abitana di mananya da ba di maula ba nya wado na ga sena de wodo na ga sena ko nya do ko lunguli ngude akondo na kala na ke nya mo brajira lo ko mo brajira lo kala sena ro ngudo nga buya buye ita dunya be klesi ne da ba ni ne melo sena ga da ba duma juka akala da ba ko to maula mulo maula ga masama kila wuli wuro ki ko ne aga ba ga masama kabula ko ko la ka irilisa maula ki shawanya na jana ka ko shula ni
kirana na ko abura ko manyini ka ko mawla wona da badi ba ko mawla ni ya Brazil mi kana musomani ni duwa wo bula ni manzunu mawonga uya foyi ala manga sida malo mambulu kra mawonga uya foyi rangi la kongo la kala matara akon tun ni mawla mrane la daba ka sufini funun bude ka sufini ala mamina ko ba matunya dandi bisa jide bra ka mana yesufini amma tura na malo le fo ka vila woli ni mamina ko ba mai da mina kranen hiti ya te malama ali sabi man bibi kana bose le kongo la krani la wudi kongo la gonya da bale ko nan ko mawla bra wada ba wudi ko tunya fu da fadi ko bura kula da ba ta ko ta da ba kala ta ako ka shoveni aka fagi sla ko ko mo ye jimlan kan fiye ko tine ga joba ni la da ba ta so ni la kan da ba ta ka shoveni ani tine ga joba wala tile tan fla ka ba ku ga we ka kono te da una ani tine ga joba ka tile tan fla ka ba ku ga ai ta nyon kala ya pro ba se ne do pro mo ye mo kele mo ya lo na foda je ti ko ja ni ga uya fo sana jile bravo sana ta kamran nu kan ga ba kabra kan ni saba anya da tuma na ta min jama ulusi na da na kan ga uya fo ye ko ga ni sa ya ta kle ni mo jali baba shumala ni jola ko jina trema bo mamri man to ka ka se babu yu sana ga be nan shi de mo bokra mati ko sana tima o me ko ngodu ka finyana aga ba ki sida ko ka fo sun ga mbala yi ku ka fada kulo wuli bisa chawo man ta ta duba wuli ka tunya fo fara kulo kwano ta da ba ta so ma ka ka so fini ba ni lesla na bala le nya fi da man ke kan sa ba bala fa kalen ta bala to dumani ko mala minan mala bila bala madimi o ka fo to bala le ma ko ra bo ro mani nyam bunya ta na bala una kongo o ba bo fro ba ma ulana la ja fro ma ka to bri ba fina ke fasana ba sa do ba shi bri re ba shi ke tira bu ta kuru shi ka lo ta kuru da kula rin ga men da kuma jonjo ni ina ba kina ba ba fanga anda ye sa ka kina bra bu ye abu to ma ban to le di to bri ba fina wala fro ba ma ulana la ja fro ma so ta kala du bu do yo fro kulu di ta ali sabi ma be fro ba di la na du do ja ni ya fro kulu di sa sana jali bi saba sana jali saba ya wula tira ta ma fula ma wula yi ma wula la ko ba ko do jani fara ko wuli mi ta bulu ma wula do ngi na fa wo fa jama ya jani wa to nya ko na ma do ne ga wa ko ni ba ko ga yo do do de be do na ala ba do sa le ba do le be do ne ga wa le ku do ta tira ga la si ma bra wo du ga pe sia ma no ni ma lo me ye du ni do le be do na we wa ku ma ta mo so me ni fra la la nya no janna du ni de do na te do na ga ga le ma do le be do na ya ba ku ma ta ni ma ni ya ta ma bo la to la ma wo du be do na ya ba do sa le ma do le be do na do ne ga wa le ku ta bra ma be fa ba ku ma du bra pe sia ma no ata na be na do sa le ma do le baden ke dinani mo ba ibraka me ka foko ay mentre tamam fola tomatil to batil ka foko dule mo bedomna ay me lamen na wodi ba ne ma fola dule bedomna de e ba ke srama di nyanyama dule bedomna e ba ke wodi ti di nyanyama dule bedomna e ba ke mo kran badi nyanyama dule bedomna badamalo yan ka du yan domu anyanji janye ko make mafra kabine ako ken nyame ma tarku brabban biya brabban ko dule be kon domna ni kala kuma me ka fo kun kamente mo jonjon kandi ni kaisi kalame eda lon ka fo kanu dunyam me be to masere le fola donc le de konyma ko dule bedomna ambake kukula anya lon ka fo ko dule bedomna badamalo numéro kelempe wala 628 32 40 85 kalo moldina kasibia nya gire-girema kumani agbaliman ko juya agbaliman fo ka agbalia kanta kadaima kansan kala de wadi kansan dumboya alleke ko barka dule bedomna de dule bedomna